Nafatin iha munisípiu Bobonaro, uma-kain 443 iha suku Ritabou seidauk asesu ba liña eletrisidade. Tersa-feira ne'e, xefe suku Ritabou, Maximiano de Araújo, relata daudaun ne'e iha suku Ritabou iha aldeia haat mak seidauk asesu ba liña eletrisidade dezde Timor-Leste restaura nia independénsia. Mak hanesan aldeia Daitete, Ritiudu, Mahui no Maganutu. Tuir nia, preokupasaun sira-ne'e relata beibeik ona ba autoridade kompetente, maibé to'o agora seidauk iha resposta. Tanba ne'e, nia husu ba governu atu rezolve ona povu nia preokupasaun durante tinan naruk nia laran. Aldeia haat maka hanesan Maganutu, Daitete, Ritiudu no Mahui. Aldeia haat ne'e maka, atu hatete loloos katak aldeia haat ne'e uluk kedas. Uluk kedas okupasaun Indonézia nian. To'o ita ukun an ida-ne'e, katak tanba 2023 ne'e ita 21 anos ona ita ukun an. Maibé ita-nia komunidade hola parte husi aldeia haat nian seidauk asesu ba iha instalasaun liña eletrisidade. Enkuantu totál populasaun husi aldeia Daitete hamutuk 666, Ritiudu hamutuk 428, Mahui hamutuk 624, no aldeia Maganutu hamutuk 542. Husi munisípiu Bobonaro, Tripónio Marques, RTTL. Hai, telespetadores, atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.